Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Светлана Чаптыкованың туғлах пайрамына чарыдылған чайаачы иир иртті. Аны хормачы оңдайнаң апарғаннар Александр Михайлович Топановтың адынаң Хакас драма театрының артисттері. Видео кӧзідіг, сомнар пастыра аны чуртас чолынаң таныстырғаннар. Светлана Семёновна Пии аймаандағы Киндірліг пилтірі аалда тӧреен. Чайаачы оңдайы аның кічігдӧк азылған. Пӧзік устығ артист поларға Светлана Чаптыкова Ленинградтағы хазна институдында ӱгренген. Ол чолны ирткен арғыс ӧӧрелерін сомнар пастыра пу кӱн сағысха кирген. Хакасиядағы театрлар пірігізінің кнезінің чайаачы ииріне республиканың аймах аалларының чуртағҷылары, правительство, культура кізілері паза Алтай чирінең дее аалҷылар килгеннер. Саблығ артисті пайрамнығ танығнаң ідӧк чылығ алғыстаннар Россия кінінде чурттығ арғыстары. Чалахай кӧңніліг кізі позын ибірчеткен ӧӧрелеріне хаҷан даа чахсы чӧлег полча. Піс пір тоғыс итчебіс. Ӱр ниместе минің позымның юбилей ирткен, анда режиссёр полып тоғынған Светлана Семёновна турғыс салған пу «Хыймадаң татлығ хыни чам» Герман Саражаковтың. Анаң ол пісер килгенде уғаа ӧрінгебіс, пістің чииттер, ниме, театрдағы улуғлар прайзы пір, хайди чоохтирға, пір тыннаң, пір кӧңніліг прайзы тоғынып пастаабыс. Саблығ артисттің пайрамнығ ииріне хада тоғынған арғыстары ӧнетін ойыннар тимнеп килгеннер. Светлана Чаптыкова аймахча чайалған кізі. Режиссёр тоғызында позын чахсы кӧзіт парча. 45 чыл істенген тусха ол кӧп аймах рольлар толдыр салған. Ідӧк аймах киноларда суурынған. Оларның улуғ нимес кизектерін чон чапсып кӧрген. Света, что Гена позының чирлерін прямо чӱрекке чағын, хаҷан андағ кізілер саблығ полып алған, наче ӱгреніп алып, ниме дее, позының чонын утпинча. Ам кӧріңер, мында килгеннер, прай ааллардаң килгеннер. Ну что, Света чӱреенең чарых, прай чонына хынча, прай ундутпинча пірдеезін. Светлана Семёновна, піс прай туста, мин аны тӧрт класс ӱгренчеткеннең сығара таныпчам. Мин, мағаа киліскен Киндірліг пилтірі, ниме, аалда тӧртінҷі класс ӱгренерге. Анда Светлана Семёновна ӱгренчеткен, ол алты класста полған. Анаң ары, ниме, мин пиҷемнең анда чуртаам, ниме, палазын кӧрерге, ниме, полызып. А Светлана, Света Чебодаева, ол анда алты класста парған. Піс анаң тиңміс, но ол 5 частаң школа парған тіпчем, анаң ары вот иди пілдістік. А мин сағынғам, ол минең улуғ. Хакасияның чон артизі Светлана Чаптыкованың чайаачы чолы чииттерге чарых кӧзідім полар. Режиссёр кізі хакас чонның культуразына хозым идіп, ам даа кӧп сағыс кӧгістерін чуртасха киріп одырар.